tere, armsad kuulajad ja vaatajad, mina olen Kristiina Metsala Ja mina olen Naatan Metsala. ja see on meie podcast Vaheajaam, kus me räägime kristlikust elust, usust, jumalast, meie kogemusest usueluga ja kõigest sellest. Täpselt nii. Ja täna me räägime sellisest põnevast teemast nagu mõistuse ja vaimuga. Ohohoo, mida see küll ometi tähendab? See on oluline inimese elus omada teatud määral nagu raamistikku, aga samas paindlikkust selle sees ka tegelikult. Ja usuelu ei ole mitte kuidagi erinev, eks ole. Et sul peab olema mingisugune kindel tugev raamistik, mõistus, ja selle sees peab olema mingisugune ka liikumine, ehk siis vaim. Mina olen alati mõelnud sellest natuke niipidi nagu klaas vett, on ju. Sul on see tugev klaas seal ümber ja siis sul on see elav vesi seal sees, mis nagu muliseb ja kihiseb, eriti kui sa gaseeritud vett jood. Ma mõtlesin, mis vett sa jood. Kraanivesi kakumäel kihiseb, aga ei, ühesõnaga, et sul peab olema selline korralik balanss mõlema vahel. Selline siis ongi väga suurtes üldjoontes inimeste usuelu, elu üleüldiselt, aga ka usuelu. Ma alustaks sellest otsast, et räägiks natukene seda, mis on inimese usuelu mõistusega elades, on ju. Et mõistuse all me mõtleme seda, et inimene loeb piiblit, ta palvetab, aga ta võtab kõike seda informatsiooni nagu oma peas vastu. See tähendab seda, et ta näiteks näeb, et piiblis on kirjas väga selgesõnaliselt, et ära tapa, ja siis ta võtab selle enda nagu hoiakuks üle, et tema ei tapa, et see ei ole hea mõte, ta sükseid asju ei tee ja mõistusega elatud, eks ole. Ja selle läbi sa saad endale tegelikult, mõistuse kaudu sa lood endale sellise raamistiku, kuidas sa mõtled, kuidas sa elad, mismoodi sa käitud, mis on hea, mis on halb. Kogu siuke süsteem tuleb läbi selle mõistuse. Ja samamoodi ka see, et mille peale sa mõtled näiteks, kuidas sa mõtled mingitest asjadest. Ja et vot selline on minu jaoks on elu mõistusega. Ja vaimus elamine on nagu see, et kui sul on see kindel raamistik olemas nüüd, see, mis sa nagu mõistusega oled pannud endale, siis see vaimus elamine, see teeb elavaks selle kõik. See usk saab sinu jaoks elavaks. Et eelnevalt on nagu võib-olla nagu religioon või nagu sa väga ilusasti ütlesid, et ongi nagu raamistik, on reeglid, on arusaamised, on mingi teadmine Jumalast, kuidas meie usuelu peaks olema, mis meie teoloogiline arusaam on, aga siis see vaimuga liikumine on see nagu, see teeb kogu selle asja elavaks ja reaalseks. Täiesti nõus kusjuures. Nii kenasti ütlesid täpselt, et see võtab nagu, see on nagu omaks võtmine. See on nagu see, et see muutub sulle personaalseks, mitte lihtsalt selliseks, ma ei tea, õpikuks, eks ole. Et sa oma südames tunned mingisugust muutust ja mingisugust sellist, jah. Ja, sest et meil ei ole tegemist ainult reeglite käskudega, vaid meil on tegemist reaalselt elava Jumalaga, kes meid nii väga armastab, et andis oma ainsa poja meie kõigi eest ja kes on aktiivne siin maailmas ja kes elab meie sees, kui sa oled Jumala vastu võtnud, on, et siis püha vaim elab meie sees ja see on nagu kompass, mis sind juhib kõigest läbi ja see ongi see vaimuga liikumine. Just täpselt. Aga ma olen täheldanud seda, me oleme seda ise näinud ja tegelikult ma arvan, et iga kristlane on seda täheldanud, et kui sa nii-öelda vaimus liigud, siis või kui sa üleüldse esimest korda Jumalat koged, siis see ei ole üldse nii siukene, kuidas ma ütlen, sa koged päikest, sa koged, et jäätis on maitsev, aga kuidas sa koged seda, et Jumala vaim liigub? Ja üleüldiselt Jumala kogemise kohta see ei ole mingi nagu tühine kogemine või siuke asi, mis homseks ära ununeb, et tegelikult usukogemused, nägemiskogemused ongi üks Jumala tõestuse vorme tegelikult ka. Me tõestame Jumala olemasolu, Jumal saab meie jaoks reaalseks, me teame, et ta on olemas, kui me oleme teda kogenud, teda näinud, on ju, näinud tema imetegusid, saanud mingi nägemiskogemuse, usukogemuse. Ja need usukogemused Jumalaga, need on elu muutvad. Kui näiteks ateistid või agnostikud või keegi, keda ei huvita Jumala olemasolu, on ju, ütlevad, et aga nagu, ma ei tea, ma võin päkapikke ju ka näha, et mis seal vahet on, et võin päkapikke näha ja ütlen, et jaa, ausõna, need on olemas, kuigi tegelikkuses ei eksisteeri, on ju, et saad ju Jumala kohta samamoodi öelda, on ju, jaa, ma ausõna kogesin, aga tegelikult see oli midagi muud, mis sa kogesid, on ju. Siis tegelikkuses ongi see, et kes iganes on eales kunagi päkapikke näinud ja ei ole,
siis päkapikkude nägemine ei muuda su elu 180 kraadi võrra. Ta ei põhjusta pattudest vabaks saamist, sõltuvustest vabaks saamist, täielikku elu muutust. Seda saab teha ainult Jumal. Jumal on see, kes saab pattudest sind vabastada. Ta vabastab sind sellest sangpommist, mis need sõltuvused ja patt meie nagu jala ümber on ju. Ta täiesti purustab need ahelad sinu elus, vabastab sind ja ta transformeerib sinu elu. Ja kui sa Jumalat koged, siis noh, tihti näiteks inimesed kogevad, ma ei tea, pattude andeks saamist, nad kogevad seda armu saamist enda elus, seda armastust ja armu ja see täielikult purustab neid. Ja nad panevad sealsamas oma vana elu maha ja järgnevad Jumalale. Ja need asjad on nagu nii erilised ja võimsad tegelikult, et me ei saa arugi ka, kui nagu vägevad asjad need on inimeste elus ja see on ka üks põhjus, miks me taotleme ka ärkamist tegelikult, on ju. Sest et on nii palju inimesi, kelle südamed on nii kivised ja nad ei taha võtta vastu Jumala sõna, aga kui Jumala vaim laskub peale, imeteod juhtuvad, tervendamised juhtuvad, profeteeringud, mis iganes, inimesed kogevad Jumala seda meeleparandusarmu või inimesed kogevad Jumala armu, mis paneb neid meelt parandama ja oma elu muutma täielikult, nad võtavad Jeesuse vastu, kes nende elu muudab täielikult ja minu arvates need kogemused on vägevad. Jaa, need on meeletult vägevad, tegelikult need panevadki inimese võib-olla sellisesse emotsionaalsesse seisungusse, mida ta ei ole kunagi varem kogenud, on ju, sest et esimest korda elus inimene kogeb reaalset vabadust ja ta kogeb reaalset armastust, on ju. Need on nagu asjad, mida sa võib-olla, mille ilminguid sa oled oma elus võib-olla näinud või maitsnud, on ju, suure töö ja vaevaga vahetevahel, ma just mõtlen näiteks vabaduse all, on ju, aga Jumala vabadus on väga teistsugune kui see vabadus, mida maailm pakub, on ju. Ja see on niivõrd magus ja see armastus ja see rahu ja kõik see, mis sellega kaasa tuleb, et inimene kohtub Jumalaga. Sellepärast kõik me seda taga ajamegi, sest et me tahame seda veel ja veel, me oleme nüüd sõltuvuses Jumalast. Kõige paremas mõttes, on ju. Ja tegelikult see on ka see, mida me üritame nagu rajada enda eluga, on ju. Et ka see on võida naljakas arusaam, et inimesed mõtlevad, et me peame olema täitsa sõltumatud Jumalast, on ju, tegelikult ei pea. Aga sellest me räägime ka natukene hiljem. Ärkamiste puhul on ka veel hästi oluline tegelikult seda välja tuua. Sa nii kenasti nimetasid, et see on see koht, kus ärkamine on siis see koht, kus Jumala vaim puudutab inimesi tegelikult. See on ka see, miks me nimetame vist seda ärkamiseks, on ju, et on see, et on selline nagu inimese sisemine äratamine mingil hetkel, et mingi osa sinust, mida sa ei teadnud kunagi, et eksisteerib, järsku ärkab ellu ja sa mõtled, vau, elu on hoopis selline, on ju. Ja see on nii lahe minu arust. Aga me tihti paneme nagu fookusse selle peale, et me räägime nagu nendest suurtest ärkamistest, kus on nagu apostlite 2. peatükk, on ju, kus on 4 pühipäev, Peetrus peab kõne, juhtuvad imeteod, 3000 inimest tuleb usule ja see on kõik siuke vägev lahmakas värk. Aga me jätame kõrvale selle võib-olla igapäevatöö ärkamise. See, kus Paulus käis ja 10 aastat rajas ühte kogudust ja 10 aastat rajas teist kogudust ja selle sees Jumala vaim puudutas võib-olla päevas ühte inimest, kui päevas ühte inimest, siis on väga hästi juba. Aga ka see on omamoodi ärkamine, sellepärast et Jumala vaim tegelikult liigub ka seal ja puudutab ja äratab ja toimetab ja tervendab ja teeb kõiki neid asju. Kuna see ei ole nagu massilisel skaalal, siis me võib-olla tihti jätame nagu selle niimoodi, me nagu vaatame mööda sellest. Meil on nii armas olnud see väga hea näide, meie enda koguduses on üks hästi kihvt abielupaar, kes aeg-ajalt ikka tuleb meie teenistustele just siis, kui meie teenistusi teeme. Me oleme näinud seal ja siis nad tulevad ja paluvad tihti oma laste eest. Ja iga kord, kui nad tulevad, siis nad annavad nagu tunnistust selle kohta, kuidas eelmine kord, kui meie palvetasime või midagi tegime, Jumal midagi toimetas ja tegi. Ja kui on olnud palve kellegi tervise eest, tead, järgmine päev ta oli terve. Tead, kellegi mingisuguse eksami pärast, ja sai 5. Ja täiesti konkreetselt sa vaatad, siuke imede rada läheb nende järgi. Nad on hästi siirad, hästi armastavad, hästi toredad inimesed, aga seda on nagu nii mind ennast see nii kinnitab, et sa palvetad kellegagi koos ja see nagu töötab. Ja Jumala vaim päriselt ka nagu täidab need nagu tunnistused ja need soovid ja nagu nendest saavad tunnistused, et Jumal tegelikult ka toimetab ka igapäevaelus läbi oma vaimu, on ju. See on nagu nii äge tegelikult vaadata neid asju. Ja me ei tohiks nagu seda igapäeva kristlust niimoodi kõrvale jätta. Aga minnes tagasi selle, ütleme, emotsionaalse või sellise vaimujuhtimise juurde,
ma tahaks võib-olla vaadata ka seda, et me rääkisime alguses natukene mõistusega uskumisest, nii-öelda selle raami ehitamisest, siis me rääkisime sellest vaimuliikumisest ja mis see siis täpselt on. Ma hea meelega küsiks, et mis on sinu arust näiteks siis ohukoht, et kas meil on võimalik minna kuidagi äärmusesse nende asjadega, mis juhtub nendes äärmustes, kuidas me saame aru, et me oleme mingisuguses äärmuses? Äärmuste kohta ma tahaks kõigepealt öelda seda, et see on okei, kui me vahepeal käime oma usuelus äärmusest äärmuseni. See on täiesti tavaline asi meie igapäevastes asjades, mis iganes uus asi sulle meeldima hakkab, sa lähed ühte äärmusesse, siis teise asja. Usuelus samamoodi võid olla 10 aastat juba usklik ja ikka käid niimoodi ühest äärmusest teise äärmusesse. Need asjad on normaalsed, Jumal juhib nagunii tagasi keskteele, kui sa jääd Jumala juurde. Ja huvitav ongi see, et see ongi tegelikult õppimise ja kasvamise teekond ja see ei ole kunagi siuke ilus lineaarne tee ülesse, vaid et ta ongi siuke singavongaline käänuline tee ja see ongi normaalne tegelikkuses. Aga tõesti on mingid ohukohad, et kui me jääme liiga kauaks äärmustesse, et kas me siis oleme liiga nagu kuidagi ülevaimulikustame juba kõike ja ma arvan, et kõike saabki võtta vaimulikult, ma arvan igas, ma ei tea, igas asjas võib olla mingi vaimsus taga, aga kui me hakkame igas kivis ja kännus vaimsust taga otsima, siis me võime täiesti hulluks ennast mõelda ja hakkame, ma ei tea, konspiratsiooniteooriaid endale nii meeletult omaks võtma ja noh, ma tõin nii spetsiifilise näite järsku, aga üleüldiselt. Ja su nimi on Madis. Ei ole ühtegi Madist. Sergei. See lihtsalt tuli kohe pähe mulle. Aga et me võime nagu üle vaimulikustada või nagu noh, me võime hõljuma hakata ja me ei ole enam maa peal, 2 jalaga maa peal. Aga Jumal on meid loonud põhjusega kesta sisse. Me oleme piiratud inimlikust kestast ja selle füüsilise kehaga ja füüsilise maailmaga. Jumal ei loonud meid hõljuma kuskile, vaid ta lõi meid maa peale teatud põhjusega, on ju. Ja ma mõtlen ka, et nagu, ühesõnaga, et see on nagu see üks äärmus, on ju. Teine äärmus on see, et sa võtad asju liiga mõistusega, sa üritad nagu Jumalat täielikult läbi ja lõhki mõista ja vastus ongi see, et sa ei suuda iialgi teda täielikult mõista. Me iialgi oma mõistusega ei suuda hoomata seda, kes Jumal tegelikult on. Me võime mingeid aspekte kirjeldada, aga me oleme piiratud oma keele, oma mõtlemisega, selle füüsilise keha ja maailmaga, on ju. Ja see mõistuse pool, kui sa üritad liiga mõistuslikult kõike võtta, siis see on väga kiire tee leigeks saamisel. Et sa saad väga kiiresti lihtsalt leigeks kristlaseks, kui sa jätad nagu kogu vaimuliku poole kõrvale ja üritad ainult mõistusega asja võtta. Et see peab olema see balanss mõlema juures. Üks suur ohukoht on kindlasti see, et me rajame oma usuelu sellele, et me õpime armastama Jumala tegusid, aga mitte Jumalat ennast. Ja et ma armastan Jumalat nii väga, kui ta õnnistab mind, tervendab mind, puudutab mind, aga kui Jeesuse surm ristil jätab sind külmaks, siis on su fookus mööda läinud. Su fookus on valesse kohta läinud ja tuleb enda jaoks esmalt selgeks teha, et kas ma ikka päriselt armastan Jeesust või tahan lihtsalt näha imetegusid ja vaimuliikumist oma elus. Et üks asi on uskuda Jeesust, teine on aga tunda Jeesust. Ja nii paljud inimesed lähevad oma usuelus mööda niimoodi, et nad usuvad küll Jeesust, aga nad isegi ei tunne teda lõplikult. Ja ma räägin, kui Jeesuse surm ristil jätab sind külmaks, siis see on märk sellest. Täiega õige tähelepanu, et see on see fookuse keskpunkt tegelikult kõige puhul. Ma lugesin just üks päev mingit väga huvitavat teoloogi mõtet, kes ütles sellise idee välja, et kogu ristiusu keskmine punkt on üks isik ja see on Jeesus Kristus. Ja see on täiesti tõsi, et ta on alati seal, tema on see peategelane, on ju, meie oleme need, kes lihtsalt ka kaasas on ja see on nagu lahe ja eesõigus nii-öelda kaasas olla. Aga minu arust Jeesus, need äärmused on väga õiged, mis sa tõid välja tegelikult ja Jeesus karakteriseeris neid asju täpselt samamoodi. Muidu me nägime neid tema ajal ka ju piiblis. Üks on see, ütleme, mõistusega usu äärmus on ju see variserid. Me näeme väga selgelt nende mõttemudelit, kuhu see välja viib. Teine äärmus, nii-öelda need, kes ainult vaimus liiguvad ja ütleme, hõljuvad, kui nii võib öelda,
on need, kelle kohta Jeesus ütleb, et te käite teete vägevaid tegusid, aga te ei tunne mind. Et te minu nimel teete neid imetegusid, saadete välja kurja vaime, aga mina teid ei tunne tegelikkuses, on ju. Ja see on täpselt seesama, mis sa just ütlesid. See on see, et me armastame Jumala tegusid, mitte Jumalat ennast. Ja siis juhtuvad vaata need asjad, siis me jõuame sellisesse punkti, kus me päriselt ka teemegi Jeesuse nimel tegusid, teadmata tegelikult, kes ta üleüldse on. Või miks ta üldse on, või kuidas ta mõtleb, on ju. Nii et sellepärast ongi see kahe äärmuse vahel see õige on tegelikult seal kuskil ristteel. Niimoodi nagu Jeesus meile jättis selle eeskuju, on ju. Et sa oled nende kahe äärmuse keskel ja liigud rahus niimoodi nii mõistuse kui vaimuga, eks ole. Ja see on nagu nii vinge. Jeesus oli ilmselge nagu kehastus sellest. Ta tundis ju kirju väga hästi. Kogu aeg rääkis prohvetitest ja mida nad kirjutasid ja kuidas on Moosese seadusi, ta õpetas sünagoogides seda seadust, nagu seletas seda lahti. Ometigi vaimuilmingud olid tema elus nagu, piibel ju kubiseb nendest, mida tema tegi läbi Jumala vaimu, on ju. Mõlemad aspektid olid olemas väga selgesti ja ei olnud puudust kummastki. Ja see on nii äge, et Jeesusel Jumalaga ei ole puudust kummastki. Aga kas sul on olnud elus mingeid hetki, kus sa oled ühes äärmuses niimoodi väga tugevalt? Jaa, kindlasti on. Minu elus on olnud selliseid hetki küll, kus ma olen olnud nii kirjaäärmuses kui ka sellises vaimuäärmuses. Ma pean ütlema, et seal kirjaäärmuses olles, ma pigem kaldun olema sinna vaimuäärmusesse. Kirjaäärmuses olles on kuidagi Jumala vaim... Sa mõtled mõistuse? Mõistusäärmuses, jah, ütleme mõistusäärmuses, mitte kirjaäärmuses. Et mul on olnud neid kogemusi küll mõlema äärmusega ja ma arvan, et mõistuse äärmuses Jumala vaim on alati kuidagi südant puudutanud ja öelnud, et kuule, et hei, et ära ignoreeri mind, see on tihti mu enda südame tunnistus, mis kuidagi hakkab kraapima ütlema, et Anthony Hopkins ütles ühes filmis, et päris ägedasti, et see on nagu Jumala sõrmeküüs, mis kraabib su südant kogu aeg, on ju, et kuule, ma olen siin. see kuidagi väljend jäi mulle nagu sisse, on ju. Et see oli nii äge. Aga need vaimuäärmusi on mul olnud küll, kus mul on olnud nii tugevad emotsionaalsed kogemused Jumalaga, et ma ärkan hommikul ülesse ja siis ma nagu mõtlen kõvasti üle. Ja mõtlengi, et Jumal, et õnnista seda leiba, mida ma söön kindlasti, et see leib oleks ikkagi minu vaimule ka hea, mitte ainult minu füüsilisele ihule. Ja ma mõtlen siis sellel mitte nagu siis vaimset leiba, ehk siis Jumala sõna, vaid et seda tükki leiba, mida ma parasjagu söön nagu füüsiliselt, on ju. Ja siis, ja see ei ole kunagi kuidagi pahatahtlik, ma tahaks seda öelda. Et ka need äärmused ei ole väga tihti või need tegelikult kunagi ei ole pahatahtlikud. Need on ikkagi eesmärk on ju see, et ma tahan tunda Jumalat, on ju, ja minul oli täpselt samamoodi. Aga mingil hetkel sa nagu rahuned maha ja sa saad aru, et okei, võib-olla ma olen olnud natukene selline äärmuslik oma hoiakute poolest. Ja siis tuleb selline rahu ja Jumal ütleb, et võib-olla tõesti, aga ta kunagi ei mõista hukka, ma olen tähele pannud seda. Näiteks eriti just selle emotsionaalse sellise sensatsiooni võib-olla puhul. Et kui inimene ikka siiralt oma südamega otsib Jumalat, ta ei mõista hukka seda, kui me oleme natukene lapsikud nendes asjades. See on okei. Nagu sa ütlesid, see äärmusest äärmusesse kaldumine on nagu, see on okei. Miks Jeesus nende kirjatundjate peale nagu pahandas nii tugevasti oli see, et nad hakkasid õpetama asju, mis ei olnud nagu Jumala soovi kohaselt. Ja ma usun, et vaata see on ka koht, kus Jumal tegelikult rangelt paneb jala maha. Sama on ka siis, kui sa oled nagu vaimulikkuse äärmuses ja hakkad sedapidi õpetama teisi inimesi natukene kalduma eemale sellest, mis Jumala tegelik tahe on asjades. Ja vaat siis on see, kus Jumal tuleb, astub sisse ja ütleb natuke karmimalt, et kuule, see ei ole enam ainult sinu elu ja sinu usuteekond, siin on ikkagi teiste inimeste elud täitsa nagu ohus, on ju. Ja siis ta peab kaitsma oma rahvast ja ta hoiab oma rahvast nii nagu hea karjane, nagu ta on ka lubanud, eks ole. Hästi pikalt öeldes jah, mul on olnud kogemusi küll rohkem emotsionaalse kui sellise mõistuse äärmusega. Kuidas sinul? Mul on vist pigem ma kaldun minema sinna mõistuse äärmusesse, et ma pean enda jaoks nagu kõik läbi mõtestama, ma tahan tõesti, minu suur armastus Jeesuse vastu väljendub väga palju just selles ka, et ma tahan aru saada, kes on Jeesus. Ma tahan mõista usu asju, ma ei taha kunagi rääkida midagi, ka näiteks siin podcastis on ju, ma ei taha kunagi rääkida midagi, mille taga ma ise ei seisaks. Ma ei taha rääkida lihtsalt suvalist kristlikku sõnavara, mida ma igal pool kuulen, vaid ma tahan nagu päriselt ka teada, mida ma ütlen välja oma sõnadega ja mis lauseid ma kasutan ja nagu ma tahan teada,
mida ma usun, on ju, ja ma tahan rääkida seda, mida ma usun. Ja minu jaoks on jah alati olnud oluline see, et läbi mõtestada enda jaoks. Aga sellega on, nagu ma ütlesin, see oht on see, et sa nagu kipud minema võib-olla leigeks. Sest et kui sa tegeled nagu selle ühe äärmusega, siis paratamatult lihtsalt juhtub niimoodi, et see teine äärmus kaob natukene ära, on ju. Kui sa lihtsalt kaldud sinna väga mõistuse poole peale, oled hästi selle sees, et jaa, ma pean uurima täpselt kõik, kuidas asjad käivad, on ju, siis sa lihtsalt kaldud sinna ühte äärmusesse, see teine jääb mõneks ajaks natuke kõrvale, on ju. Täpselt nii, nagu sina tõid välja, on ju, oma leiva näitega ja niimoodi, on ju. Aga, ja ma mäletan, mul on üks lugu ka selle juurde, mida ma vist ükskord mainisin ka siin episoodis või siin saates, aga mul juhtus niimoodi, et ma olen tahtnud enda jaoks aru saada, et palju on üleloomulikku tervendamist siin maailmas, palju on seda vaimuliikumist, et palju on tegelikult keeltes rääkimist, mis see keeltes rääkimine päriselt tähendab, üleloomulikud tervendamised, profeteerimised, kõik sellised asjad. Ja ma olen enda jaoks nagu tükk aega lahti mõtestanud, ma olen õppinud, vaadanud erinevate denominatsioonide leidmisi sellel teemal, vaadanud ajalooliselt, mida on kirikuisad rääkinud, on ju, piiblist uurinud ja siis ma nagu tõestasin enda jaoks ära mingi aeg, et sükest üleloomulikku tervendamist ei ole niimoodi olemas praeguses maailmas nii palju, on ju. Ja ma olin nagu väga rahul selle leidmisega, on ju, et minu jaoks sai nagu asjad kuidagi joonda, on ju, et maailmas on nii palju nagu kurjust ja probleeme ja niimoodi, et kui see päriselt oleks ju olemas, siis kõik kristlased käiks ju tänaval nagu tervendamas inimesi, aga ometi ei ole niimoodi, on ju, järelikult seda ei saa olla niimoodi. Ja ma mäletan, et ma olin nii rahul selle leidmisega, ma olin nagu kuidagi ära vastanud küsimuse enda jaoks. Ja siis ma mäletan, et ma sattusin ühele noormehele rääkima Jumalast ja me rääkisime ja siis Jumal ütles mulle teada, et ma tahan teda terveks teha, mine palvetada eest. Ja siis nagu koheselt mind ei huvitanud, et ma ise ei uskunud seda enam. Ma olin nagu okei, Jumal ütles, ma lähen teen seda. Ja ma läksin selle noormehe juurde, küsisin, kas ma võin palvetada ja palvetasin ja see noormees saigi terveks. Ja Jumal tegi ta terveks. Ja see oli nii hämmastav, et ma olin enda jaoks nii ära seletanud selle või nagu nii ära tõestanud. Ja siis järsku sa saad aru, et okei. Me ei saa seda nagu vaimuliikumist ka kõrvale panna kuidagi, me ei saa Jumala aktiivset tööd siin maailmas kuidagi kõrvale panna. Täiesti õige. No esiteks on fantastiline tunnistus üleüldse, et see noormees terveks sai, oli ka minu arust nii vinge, aga ka see mõte, vaata, et kuidas sa olid oma nagu hoiaku poolest nii õigesti teinud, et olenemata sellest, mida sa olid oma mõistusega lahti seletanud iseendale ja sees arvasid, kui Jumala vaim tuli ja ütles, et nüüd tee nii, siis sa olid nõus selle vastu minema, mida sa ise arvasid ja tegema nii. Ja vaata, see on päris raske eksam, sest et väga tihti meil tuleb niisuguseid eksameid oma elus ja noh, mida aeg edasi, seda rohkem ja mida kauem me usklikud oleme, seda nagu sügavamate keerukuste ja uskumustega Jumal tegelikult meie sees hakkab tegelema. Ja tuleb selliseid kohti veel ette ja sa ei pea iseendast tervendajaks ja siis Jumal ütleb, et nüüd tervenda ja siis sa lihtsalt pead hüppama, sul ei ole valikut, sa lihtsalt lähed ja hakkad tervendama ja nüüd on nii, on ju. Et see on meile jällegi otsuse koht tegelikult, kas me lähme selle Jumala vaimu sõnuga kaasa, mida tema on öelnud või ei lähe. Ja see on raske, see on päris raske. Minu üks vaimuliku mentorid, kes oli Tamara Tammekend, ütles kunagi väga kenasti välja sellise lause, et ütles, et elukogemus on kõrgema väärtusega, kui on teoreetiline teadmine või õping. Ja see on tõsi. Sellepärast, et kui sa oled praktikas tegelikult näinud, et asjad toimivad ühtepidi, siis kui keegi teine tuleb ja ütleb sulle, et kuule, et see õpik kirjeldab seda niipidi, siis sa vaatad talle otsa, et aga ei ole ju see on nagu, me näeme hästi palju seda poliitikas, aga siuke väike vahe nali, aga lihtsalt see mõte, et kui Jumala vaim ütleb, et tee nii ja sul päriselt asjad lähevad nii, siis ei ole oluline see, mis su tegelikult sees on olnud, see hoiak. Sa saad meelt parandada. See on nii vahva. Jumal ütlebki, sa teed selle kogemuse ära ja täpselt nagu sinul ka, see hoiak ise nagu korrigeerub sinu sees, sest sa saad aru, et oi pekki. Okei, ma olen kuskil nüüd midagi valesti mõelnud või omaks võtnud või midagi teinud. Aga sellest ei ole hullu, sest et Jumal ütleb, et okei, oli, siis lähme nüüd edasi teistmoodi. Nüüd sa teed paremini, nüüd on toimunud areng, kasv.
lähme, korras on ju. Et Jeesus ei jäta sind niimoodi kuskile nurka vedelema ja viska sulle nagu häbimütsi pähe ja ütle sulle, et sina tead arvasid valesti, on ju. Ta ei tee niimoodi, ta ei ole selline. Ta on armuline, ta on helde, ta on lahke ja ta on alati meie poolt ja alati meie ülestõstja ja meie juhtija nendes asjades ka. Et ma tahan lihtsalt nagu toonitada ja rõhutada seda, et Jeesus on alati meie poolel ja meiega koos. Ja see on oluline ja väärtuslik teadmine. aga mis on need asjad, mis aitavad meil nüüd nagu balanssi tagasi tuua või meid tagasi juhtida keskteele? See on väga hea küsimus. Ma räägiksin natuke iseenda näitest võib-olla selle pealt, kuidas mina olen seda oma elus rakendanud ja teinud. Nüüd, ma hästi palju palvetan ja loen ka sõna ja proovin aru saada mõistusega sõnast, aga ma küsin ka, et Jumal avaks mulle näiteks piibli ja sõna. Teistpidi, ma olen avastanud seda, et mulle ei meeldi üldse, kui ma olen ainult kristlikus seltskonnas või ainult puhtalt vaimulikus maailmas. Sest et ma ausalt öeldes ei näinud ka apostleid seda tegemas, et nad istusid 24/7 üksnes kristlikus keskkonnas. Nad rääkisid väga palju ilmalike inimestega, noh tänu sellele meil ongi kristlus. Aga mis aitab mul nagu, ütleme, kuna minul on rohkem tendents võib-olla udulenduriks minna, kui et selliseks mõistusega kristlaseks, siis mind hoiab nagu 2 jalaga maa peal see nagu akuutne fakt, et ma räägin ilmalike inimestega. Ja kui ma nagu nendega räägin, siis ma saan aru, et nemad elavad väga teises reaalsuses vahel. Et kui see reaalsus hakkab nende omast minema täiesti erinevaks, siis ma nagu näen seda, et oot, midagi on nagu väga veider. Et kui mina räägin nagu, tema räägib aiast ja mina räägin mäest, mis elab Tiibetis, siis nagu me ei räägi enam absoluutselt üldse samast asjast, eks ole. Et mul peab kuidagi minu maailmapilt peab nagu sobima selle reaalsusega, mis ka nendel on olemas. See ei tähenda seda, et see peab kattuma üks ühele. Aga kui see erinevus on nii suur, et ma näen, et see on nagu täiesti teine nagu mitte ainult nagu tegude ja sõnade hoiakute poolest maailm, aga ka see, kuidas üldse maailma suhtud ja milline on üldse see maailm, on ju. Väga hea näide selle kohta. Jeesus ütles ju, et inimene ei ela üksnes leivast, vaid igast sõnast, mis lähtub Jumala suust. Mis tähendab, et meil on võimekus paastuda ja nii nagu ka Jeesus, me saame isegi, Jeesus käis Jumala väes ja armus 40 päeva kõrbes, on ju. Meile on see võimalik. Kas see tähendab siis, et terve oma elu ma ei pea enam sööma? Minu jaoks nagu, kui ma näeksin sükest tendentsi enda sees, et ma ütlen, et toit on üldse täiesti ebaoluline asi inimese kehale. Seda pole kunagi vaja ja ma ei peaks isegi vaatama, mida ma söön ja kuidas ma söön. Sest et Jumal on see, kes vaimu läbi mind toidab kogu aeg ja hoiab minu füüsilist ihu. Noh, vaata see reaalsuslõhe sellega, mis tegelik maailm on, läheb nii suureks, et ma ei saa enam nagu ignoreerida seda, on ju. Et minu jaoks siis suhted on väga hea nagu maandamispunkt selleks, et ma näen, et okei, kui ma hakkan oma ideid väljendama või iseennast väljendama, siis kas ma väljendan normaalselt ennast või ma ajan täielikku kelbast, on ju. Noh, see tuleb nagu väga selgesti sealt välja, on ju. Ja siis ma saan vastavalt korrektuure teha, paluda Jumal abi ja meelt parandada, kui vaja, on ju. Kuidas see sinu elus välja näeb? Ma tooks tegelikult konkreetsed asjad välja, et kuidas me saame nagu keskteele tagasi või balanssi enda usuellu tagasi. Need on enamjaolt läbi vaimulike distsipliinide, läbi spirituaalsete distsipliinide või vaimulike praktikate, milleks on siis näiteks palve, piibli lugemine, paastumine, kõik sellised asjad on ju, need on sellised vaimulikud praktikad, mis aitavad meil võtta eraldi aega Jumala jaoks, aitavad meil kuidagi niisugust fookustatud aega võtta, pluss need aitavad meie silmad panna tagasi Jumala peale. Ja need on väga olulised, miks neid kutsutakse spirituaalseteks distsipliinideks, sellepärast, et ma tean, et kui sa mõtled vaimus liikumise peale, et siis kõik on niisugune kaootiline ja selline, Jumal on tegelikult korra Jumal. Ja distsipliin on tegelikult väga hea asi. Kord on väga hea asi, see, et sa teed midagi jätkusuutlikult. Nagu ma olen öelnud ka, et kui sa jätkusuutlikult teed 60%, annad endast, 60% teed midagi, aga sa suudad seda teha jätkusuutlikult, see on nii palju parem, kui sa teed 100%, aga jaksad seda ainult paar päeva teha. Täpselt. Ja see, et me teeme asju jätkusuutlikult, need viivad meid edasi ja need hoiavad meid sellel kitsal teel ja need aitavad meid viia Jumalale ainult lähemale ja lähemale. Ja nendeks spirituaalseteks distsipliinideks näiteks ma toongi välja esiteks palve, on ju, sa, kuidas iganes sulle sobib,
niisama palvetada, üks palve päevas, käid oma palvekõnnakutel, jalutuskäikudel, mulle seda meeldib väga teha. Näiteks Kakumäe rannas. Näiteks Kakumäel ja ma olen Kakumäel käinud ringi niimoodi, et mul just viimane kord oli paar päeva tagasi, käisin õhtul ringi, käisin käed reaalselt taeva poole, silmad kinni, palvetasin ja siis järsku tegin silmad lahti ja siis mingi noormees seisab mu ees ja siis vaatasin imeliku näoga, siis mingi ai, ja siis palvetasin edasi ja kõndisin edasi, aga no vahet pole. Ja või näiteks piibli lugemine, kuidas sulle meeldib üks peatükk päevas, või näiteks Lectio Divina, on ju, et sa võtad selle nagu korralikult ette, palvetad, Jumal, mis sa mulle näitad selle piiblikirja koha juures, sa võtad aega, et mõtiskleda, sa mediteerid selle sõna peale, et on kõik nagu erinevaid asju, mis sa teha saad. Paastumine, see on nii oluline aeg võtta niimoodi, panna kuidagi see kehaline mõnu, ihuline mõnu, mis on söömine, paned selle täielikult kõrvale, et nüüd pühenduda Jumalale ja võtta see aeg Jumalaga ja mis tööd Jumal su sees teeb, mida ta sinu seest maha põletab täielikult ja seda mustust hävitab ja mis iganes veel, on ju. Või siis poputab sind selles eraldi Jumala võtmisega ajas, on ju, mis iganes juhtub. Aga need on olulised asjad, mis tegelikult aitavad meid hoida kahe jalaga usus, mitte ainult maa peal, aga reaalselt usus aitavad hoida meid reaalselt, et me oleme nii oma mõistusega kui ka oma vaimuga täielikult kohal Jumalas ja 100% keskendume Jumalale ja hoiame oma pilgud Jumala peal. Amen. Väga õige point, mille spirituaalsed distsipliinid tõesti aitavad. See on osa igapäeva kristlase elust ja tegelikult selle läbi tuleb väga kenasti välja küll see, et kas sa oled pigem selline inimene, kes kaldub nagu sellisesse vaimulikku äärmusesse või pigem sellisesse mõistuse äärmusesse, on ju. Ja sa saad sellest ise aru tegelikult lõpuks ka. Sul tuleb nagu, Jumal näitab sulle seda, aga sa saad seda oma loomusest ka aru pigem. Ja siis sa oskad jällegi oma elu nagu korrigeerida koos Jumalaga. Sa palud tal, et okei, Jumal, juhi mind natuke nendes asjades siin, juhi mind natuke nendes asjades siin, on ju. Või ilmuta mulle, palun, isa. Kuhu poole sa tahad, et ma liiguksin oma olemusega ja muuda mind nii, nagu on sinu soov, on ju. Nii meeldib see ülistuslaul, et Jeesus muuda mind, on ju, sest et meie ise ei ole üldse väga suutelised muutma ennast, on ju. Ja selle läbi ma arvan, et me saavutamegi täpselt selle balanssi, nagu sa ütlesid. Et see on väga kenasti kokku võtted ja ma arvan, et läbi selle me saamegi aru, et elu meil käibki mõistuse ja vaimuga käsikäes. Kas sa tahad veel midagi lisada? Ja me suudame seda mõista, seda teha siis, kui me õpime elama Jumalale. Me ei õpi elama nagu meie enda ihade järgi või meie enda soovide tahtmiste järgi, ei aja kuidagi enda suursugusust või väge taga, vaid me õpime elama Jumalale. Mida Jumal sina tahad minu elus teha? Mida Jumal sina tahad, et ma teeksin? Ja sa õpid elama Jumalale ja järgid teda. Just. Aamen. Ja niimoodi sa eladki mõistuse ja vaimuga. Aitäh teile, kallid kuulajad ja vaatajad tänase osa eest ja me näeme teid juba varsti järgmine kord.